ustedes? Bien. En el día de hoy les traje una gran historia. ¿Qué? ¿Qué? A mí me encantan las historias. Pues sí, traje una maravillosa historia para los amigos. ¡Oh, wow! ¡Qué divertido! A mí me encantan las historias. Me gusta la historia de bosques y también me encantan cuando salen muchos animalitos y amiguitos. ¿A ustedes les gustan las historias? No los escucho. Pues bien, ¿están listos para oír esta gran historia? ¡Alonso! ¡Alonso! Sí, tú, Alonchín. ¿Estás listo para escucharla? ¡Javi! ¡Javi, escúchame! ¿También estás listo para oírla? Y Nabu, ¿estás por ahí? ¿Dónde está el Nabu? Nabu, ¿estás preparado para oír esta gran historia? Espero que sí. Entonces, amigos, si están listos, levanten un brazo. Muy bien. Ahora, amigos, si están listos, levanten el otro brazo. ¡Perfecto! Pues chicos, esta historia dice así. Ahora, cerraremos los ojitos. Eso, muy bien. Alonso, Javi y Nabu, sin hacer trampa. Cerremos los ojitos. A ver, quiero ver esos ojitos cerrados. ¡Perfecto! Entonces, esta historia se llama Ronquido. Todo estaba en silencio en una granja. El perro estaba dormido. El gato estaba dormido. La vaca estaba dormida. Ve, la ovejita estaba dormida. Cuando de repente se escuchaba un gran ruido. Era un tremendo ronquido del señor perro. Entonces, ¡oh! ¡Rayos! ¿Qué era ese ruido? El gato despertó. ¡Oh! ¡Rayos! ¿Qué fue ese ronquido? La oveja despertó. ¿Quién no me deja dormir? Y la vaca también despertó. En cambio el perrito... A ver, Javi, Nabu, Alonchín, ronquen conmigo. 1, 2, 3. ¡Otra vez! ¡Más fuerte! ¡Oh, rayos! Nadie podía dormir en la granja con esos tremendos ronquidos del señor perro. Por lo tanto, los animales de la granja hicieron un plan. Este ruido no me deja dormir. Ni la oveja, ni el perrito, ni la rana, nadie podía dormir. Entonces, crearon un plan. Rayos, ¿qué podemos hacer para poder dormir y descansar? Porque este perro no nos deja dormir.
llegó la vaca, ya el perrito le hizo ¡mu! ¡Achú! ¡Achú! Llegó el gatito y le hacía miau, miau. Luego llegó la oveja y en el oído le gritaba ¡Ve! ¡Ve! De repente, un tremendo ruido despertó al perro. Radak, radak, radak. ¿Quién se atrevió a despertarme? Creo que iré a espantar a las ovejas. ¿A las ovejas? ¿A mí? ¡Oh, rayos! Iré mejor al campo. Por lo tanto, todos los amigos fueron a trabajar y a cuidarse en esa maravillosa granja. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. ¿Les gustó la historia? ¡Sí! Pues hasta pronto, amigos. Hasta otra gran sorpresa. ¡Adiós! ¡Chao, chao!